Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać.
Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych.
Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury.
Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych. Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać.
Witamy Państwa na 19. gali z cyklu Silesian MMA. Ja nazywam się Piotr Nowakowski, ze mną w studiu dzisiaj Paweł Kolk. I co? Przed nami 9 pojedynków w formułach MMA, K1 oraz w boksie. Tak, 4 pojedynki w formule Semi-Pro MMA, 2 pojedynki w formule K1, 2 pojedynki w formule MMA Pro oraz 1 pojedynek w formule bokserskiej. Nie byłoby nas tutaj dzisiaj przede wszystkim, gdyby nie nasi sponsorzy oraz organizatorzy. Organizatorem gali jest Fundacja Silesia, sponsorem strategicznym WG Nieruchomości Zawiercie Sebastian Jagusiak. Sponsorzy główni to Miasto Zawiercie wraz z Radą Miasta oraz Osir Zawiercie, Robert Rzesławski i Montostal Silesia. Partnerami gali są Demokratyczna, Pasja TV, Beata i Tadeusz Bartnik, Przychodnia Zdrowia Mijaczów, Karuzela Smaków Catering Dietetyczny, Bioel Labs, Koku Sushi Myszków, Denar Travel, Ośrodek Wypoczynkowy Orle Gniazdo, Hucisko, DBX Bushido, Grupa Wolf, Patio Kongusto, Show Your Strength, Terapia Manualna, Ali Nurbaganadow, Zintegrowana Służba Ratownicza oraz Best Fuel. Wszystkim sposobom oczywiście bardzo dziękujemy. A przed nami, tak jak powiedziałeś, 9 emocjonujących, mam nadzieję, pojedynków. Pierwsze 4 to Semi-Pro MMA, kolejny K1, Box, K1 oraz MMA Pro. No i sami lokalni zawodnicy, można by powiedzieć, składający się tutaj z chłopaków z okolic, ale bardzo ambitni, którzy próbują się gdzieś tam wybić, pokazać swoje umiejętności na tej gali już 19 tutaj u nas w Zawierciu. Pierwsza walka odbędzie się w kategorii MMA Semi-Pro do 61 kg, a zmierzą się Adrian Szelka z Matadores Katowice oraz Kacper Figiel z Animals Siewierz. Druga walka również w formule Semi-Pro MMA do 70 kg. Zmierzą się Krzysztof Mika z Shark Top Team Bytom z Karolem Ludkowskim z Olympus Dąbrowa Górnicza. Trzecia walka również w formule Semi-Pro, tym razem do limitu wagowego 77 kg, a zmierzą się Ksawery Nadolny z Animals Zawiercie oraz Wojtek Bielaś z Olympus Dąbrowa Górnicza. Walka piąta MMA Pro do 77 kg, Kacper Wydrowski, Phantom MMA Kartuzy, a jego przeciwnikiem będzie Mahdi Airi, Małpka Zawiercie Kickboxing. Walka szósta w formule K1 do 85 kg, Łukasz Szecówka, Positive Energy Mieszków versus Dominik Struzik, Góral Żywiec Kickboxing. Walka siódma w boksie do 75 kg i tutaj zmierzą się Nikodem Godek z klubu sportowego Olimpijczyk Katowice, a jego rywalem będzie Damian Górski, Animals Zawiercie. Co-main event dzisiejszego wieczoru w kategorii do 77 kg na małe rękawice w formule K1. Tutaj zmierzy się Hubert Marcisz z Małpki Zawiercie Kickboxing z Patrykiem Nikielem, Champion Katowice. No i główna walka dzisiejszego wieczoru w kategorii do 93 kg w formule MMA Pro. Zobaczymy Piotra Walawskiego z Berserkers Team z Jarosławem Lechem z Animals Zawiercie i będzie to już ich drugi pojedynek. Z tego co wiem, rewanżowy z roku 2019, dobrze Tak jest, kojarzę, Piotrze? tak jest. Także same, jak widzicie Państwo, sami lokalni zawodnicy, będzie się działo. My też liczymy na wysoki poziom, mimo mniej znanych nazwisk, ale myślę, że zobaczymy dzisiaj kawał porządnego show. Zapraszamy na galę. Witam, nazywam się Dawid Dziad, reprezentuję Montostal Silesia. Od 2022 roku współpracujemy i wspieramy Fundację Silesia, która zajmuje się rozwojem sportu i kultury. Montostal Silesia to lider w branży konstrukcji stalowych i prefabrykowanych konstrukcji betonowych.
Od lat dostarczamy najwyższej jakości rozwiązania dla przemysłu, budownictwa i infrastruktury. Nasze pogotowie budowlane oferuje kompleksowe usługi z pełnym zapleczem technicznym, zapewniając szybkie i efektywne wsparcie na każdym etapie projektu. Dzięki nowoczesnym technologiom i wykwalifikowanemu zespołowi realizujemy nawet najbardziej wymagające projekty. Montostal Silesia. Solidność, na której możesz polegać. Panie i panowie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na gali Silesian MMA 19! Tak jest, panie i panowie, to jest ten moment, można składać ręce do oklasków. Po raz pierwszy w zawierciu Silesian MMA jesteśmy tutaj, witamy was serdecznie, cześć! 9 niesamowicie ekscytujących pojedynków. Najlepsi zawodnicy, także lokalni. Już za chwileczkę ta klatka zapłonie żywym ogniem. Ale zanim to nastąpi, podziękujmy oczywiście wszystkim, dzięki którym ta gala może się odbyć. A więc organizator gali, Fundacja Silesia, sponsor strategiczny WGN Nieruchomości Zawiercie, Sebastian Jagusiak. Sponsorzy główni, Miasto Zawiercie wraz z Radą Miasta, starosta Zawiercia Teresa Mucha-Popiel, zastępca starosty Maria Milejska oraz OSIR Zawiercie Robert Rzesławski i Montostal Silesia, a także partnerzy gali Demokratyczna, Pasja TV, Beata i Tadeusz Bartnik, Przychodnia Zdrowia Mijaczów, Karuzela Smaków, catering dietetyczny, BioWell Labs, Koku Sushi Myszków, Denar Travel, Orle Gniazdo Hucisko, DBX Bushido, Grupa Wolf, Patio Con Gusto, Show Your Strength, Terapia Manualna Ali Nurbagandow, Zintegrowana Służba Ratownicza oraz Best Fuel. Skoro już wiemy, dzięki komu gala może się odbyć, to teraz powitajmy jej głównych bohaterów. Panie i panowie, przyszedł czas na oficjalną prezentację zawodników Silesian MMA 19! Już w najbliższą sobotę Silesian MMA 19 po raz pierwszy w Zawierciu. Zapraszamy 14 grudnia. Hala OSIR, ulica Blanowska 40. Musisz tam być razem z nami. W walce wieczoru wystąpi dobrze wam znany Jarosław Lech oraz Piotr Walawski. Leda. Będzie to wielki rewanż za atomowe starcie z 2019 roku. Nie spoczywamy na laurach i idziemy za ciosem. Tutaj, w walce kickboxingu, na małe rękawice spotkają się Hubert Marcisz oraz Patryk Nikiel. Emocji tu nie zabraknie. Zapowiada się bowiem walka roku. Dwóch niesamowicie mocnych fighterów. Musisz tam być razem z nami. Maku, Włodarczyk, Figiel, Górski, Struzik. Zapraszamy już 14 grudnia, godzina 19. Bilety dostępne na stronie Federacji silesianmma.pl oraz w punktach stacjonarnych podanych na Facebooku. Więcej informacji na Facebooku. Yeah.
robiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała Panie i ludzkich panowie, nas. zanim Nie spotkamy powiedział, się na szczycie góry, jakich spotkamy się już za chwileczkę w tej klatce z bohaterami. Pierwszym z nich będzie Adrian Szelka! Mamy się by żyć, żyjemy by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak ty. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jedyny od wielu lat, najbliższemu. A jego rywal to Kacper Figiel! Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się mimo świata. Kolejny wojownik to Krzysztof Mika! Wszyscy razem spotkamy się. I jego rywalem będzie Karol Rutkowski! Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam na Kolejnym noc. gladiatorem Ceremonia będzie natury zen. Piotr Słychać szum drzew, Stasiewski! słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz, ale I ono wcale jego nie przeciwnik, jest ci znane, chociaż Kasjan było pisane, ty się znam, także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać się przestałeś. Ja teraz leżysz na plecach, spoglądasz na Kolejnym błękitne niebo, zawodnikiem serce dotyka będzie serca. Nie ma Sawery szczęścia, nie ma mega, nikt się nie Nadolny! dotyka. Człowiek obok człowieka, nurty płyną jak rzeka, połączeni w jedną całość na samym szczycie góry Mekka. A jego przeciwnikiem Wojtek Bieloś! Kolejny do klatki wejdzie Kacper Wydrowski! A jego oponentem będzie Magdi Ajari! Kolejnym fighterem będzie Łukasz Szecówka! A jego rywalem Dominik Struzik! Kolejnym wojownikiem będzie Nikodem Kodek! I jego rywal Damian Górski! I bohaterowie co-main eventu w pierwszej kolejności Hubert Marcin! Wschód słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje I się Patryk tobie, że uczucie już znasz, ale Nikel! pisane i pisane też jest tam, także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak I bohaterowie najważniejszej walki wieczoru przestałeś, ja Piotr Wolowski! nie ma szczęścia, nie ma peka, nikt się nie złości, nikt nie doczeka. Człowiek obok człowieka, nurty płyną jak I rzeka. ten, który podejmie go w wielkim rewanżu Jarosław Lech! Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który podaj rani na dzień, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Panie i panowie, nikt nie chciałby się znaleźć na środku takiej ustawki. Niesamowici wojownicy za chwilę zostawią serce i płuca w tej oto klatce. Zróbcie dla nich wielki hałas!
Już za chwileczkę rozpocznie się oficjalnie gala Silesian MMA 19. Dziękujemy naszym bohaterom! Panie i panowie, to są zawsze naprawdę niesamowite emocje, które wiążą się z wejściem do klatki. Ale gale Silesian MMA to nie tylko wspaniałe sportowe walki, to także na przykład wspaniałe artystki, takie jak nasza ulubiona gwiazda. Kobieta, która jest po prostu kojarzona, identyfikowana z marką Silesian MMA od zawsze, która zawsze uświetnia swoim talentem, swoimi występami galę. Więc przywitajcie ją bardzo gorąco. Panie i panowie, piękna, młoda, utalentowana, jedyna w swoim rodzaju. Przed wami Monika Kliś! We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We're leaving ground. Will things ever be the same again? It's the final countdown. The final countdown. Oh, we're heading for Venus, and still we stand tall. 'Cause maybe they've seen us and welcome us only, and so many nights to go and things to be found. I'm sure that we all miss her so. It's the final countdown. The final countdown. The final countdown. Oh, it's the final countdown. Dziękuję bardzo. Empty spaces where I will live for abandoned places. I guess we know the scar. Oh, no, no. Does anybody know what we are living for? Another hero, another mindless crime behind the curtains in the pantomime. On and on. Does anybody know what we are living for? Show must go on.
bardzo. Dziękuję. Panie i panowie, Monika Kliś, raz jeszcze wielkie brawa! A my po takim pięknym wstępie jesteśmy gotowi na pierwsze emocje tutaj z klatki. Panie i panowie, będzie to walka w formule MMA. Semi-pro do 61 kg. Sponsorem walki jest Demokratyczna. Pierwszym wojownikiem będzie reprezentujący MMA Matadores Katowice Adrian Szelka! Wyśliczamo na tali, a tak na potomi, aby sakła wyszemo na tali. A ostatni czamo konda, wyśliczamo na tali, a tak na potomi, aby sakła wyszemo na tali. Anna na nina o, tani na nina nina o, Anna na nina o, tani na nina o. Go go go, simisa, keta modis, simisa. Alima suigo pita, dama zvevi docnita. Na nina o, tani na nina nina o, na nina o, tani na nina nina o. Osna poti chamo konda, vyšličamo na kali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Osna poti chamo konda, vyšličamo na kali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Anna na nina o, tani na nina nina o, Anna na nina o, tani na nina nina o. Osna poti chamo konda, vyšličamo na tali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Osna poti chamo konda, vyšličamo na tali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Anna na nina o, tani na nina nina o, Anna na nina o, tani na nina nina o. Osna poti chamo konda, vyšličamo na tali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Osna poti chamo konda, vyšličamo na tali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Anna na nina o, tani na nina nina o, Anna na nina o, tani na nina nina o. Osna poti chamo konda, vyšličamo na tali, a tak na potomi, aby sakova vyšemo na tali. Anna na nina. A jego przeciwnikiem będzie reprezentujący Siewierz Animals. Ale najpierw materiał filmowy. Cześć, z tej strony Kacper Figiel. Mam 20 lat, trenuję w klubie Animal w Zawierciu pod okiem Krystiana Kwietnia. Wywodzę się z brazylijskiego jiu-jitsu, jest to moja koronna płaszczyzna, lecz odnajduję się równie dobrze w stójce. Moją przygodę ze sportami walki zacząłem w 2016 roku od brazylijskiego jiu-jitsu. Od 2020 zacząłem trenować MMA, rok później zacząłem czynnie startować. Na początku na amatorskich zawodach, teraz już biję się na profesjonalnych galach, z czego bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać zbliżającej się walki. Chciałbym zaprosić wszystkich na galę Silesian MMA 19, która odbędzie się 14 grudnia na hali Osir w Zawierciu, gdzie pojedynek stoczę ja oraz wielu moich kolegów klubowych. Nie możecie tam zabraknąć, emocje gwarantowane. Do zobaczenia.
Panie i panowie, przed wami Kacper Figiel! Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit phase. Next we go, 0-82 when I look at you like this shit crazy. Ball so hard, this shit weird. We ain't even broke be here. Ball so hard since we here. It's only right that we be fair. Psycho, I'm libo, to go Michael. Take the pick, Jackson, Tyson, Jordan, Game 6. W formule amatorskiej semi-pro do 61 kg, a zmierzą się w narożniku żółtym Adrian Szelka, MMA Matadores Katowice oraz w narożniku zielonym Kacper Figiel, Siewierz Animals. Oboje panowie do 61 kg. No i oboje wagę uzyskali. Tutaj widzę Kacper delikatnie wyższy o 6 cm, 1,78 m, więc zasięgowo również może mieć delikatną przewagę. Tak jak mówię, to jest 61 kg, ale 61 kg ci panowie ważyli wczoraj na ważeniu. Dzisiaj to myślę może podchodzić około 70-72 kg, to jak patrzę na Adriana. No i zobaczymy, 61 kg. Walka będzie dynamiczna, Piotrze, jak myślisz? Powinna być dynamiczna, tym bardziej, że panowie mają odpowiednio po 20 i 23 lata, więc... Tak jest. Więc liczymy na nich bardzo mocno. Kacper tutaj mówił na filmiku, że zaczął w 2017 roku od brazylijskiego jiu-jitsu, w którym posiadał obecnie purpurowy pas. Tak jest, więc no już obecnie za chwilę 8 lat Kacper treningów. ma rekord w amatorskim na MMA, również 5-5. Dwukrotny brązowy medalista Mistrzostw Europy Amatorskiego MMA. Mistrz Polski brazylijskiego jiu-jitsu. Natomiast Adrian już jedna walka w semi-pro, także też już w klatce obyty. No i zobaczymy, co nam tutaj panowie pokażą. 3 razy po 3 minuty. Wszyscy gotowi, możemy I zaczynać. zaczynamy. I zaczynamy, panowie tutaj będą na początku na pewno próbowali się trochę wybadać. I od razu kopnięcie ze strony Kacpra. Jest mocny doping. Tak, tutaj dla Kacpra Figla. No, na razie wymieniają się panowie uprzejmościami, kopnięcia, ale teraz tutaj dociska do klatki Adrian. Cały, o, proszę bardzo, jaki. Idą na wymianę. No, to jest 61 kg, tak jak mówiłem tu. Szybkie, dynamiczne, mocne tak ciosy jest. rękami teraz. 2 małe dynamity. No, cały czas tymi kopnięciami niskimi, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Wydaje mi się, że to I chyba nie wejście dokładnie... w nogi ze Tak, strony tak. Kacpra. Przytrzymanie Dociśnięty. przy klatce, nie widzę dokładnie, co tam się dzieje. Dociśnięty do klatki tutaj Wybrana Adrian. noga, Teraz, tak? Będzie próba obalenia, niestety nie, znowu do klatki. Dociśnięty, próbuje tam wyłapać 2 podchwyty i podcina Kacper, podcina, niesiony tutaj dopingiem. Noga jest wybrana, Tak. więc jest szansa na to obalenie jak najbardziej. Zaciąga do środka i mamy klatki, parter. tak, i proszę bardzo, no jeszcze broni tego Adrian. Adrian musi uważać. Tak, ale jest, mamy pierwsze sprowadzenie ze strony Kacpra. Tutaj motyla garda, można powiedzieć. Tak, cały czas się klei tutaj. No, myślę, Jest że, ciasno, ciężko wyprowadzać ciosy tak, myślę, przy że takim powinien sklejeniu dwóch zawodników. podchodzić tutaj z Adrianem pod siatkę, żeby go sobie ustawiać. No, Adrian tutaj bardzo dobrze zablokował takim underhookiem od góry. Kacper musi się Rękę. wyrwać i uderzać, nie ma wyjścia. Został Ale proszę bardzo, teraz proszę przetoczenie i mamy odklepanie. I- o. Tutaj jakaś dźwignia na bark. Na bark nie, chyba, tak. nie zarejestrowałem do końca, co to tam weszło. O, proszę bardzo, od razu stoczki. Być może zobaczymy powtórkę tutaj, ale z takiej Szybko motylej po gardy, sprawie. bardzo szybko, tak. A ciekawe, tutaj wydawało się, że to Kacper jest z góry, kontroluje walkę i zobaczymy na Mamy powtórce. powtórkę. Ale proszę bardzo, i tak, wybrany taka bark, tak, dźwignia. krótka strzelba na rękę, naprawdę bardzo ładnie, od razu po sweepie, proszę bardzo, z takiej nieoczywistej pozycji, naprawdę bardzo ładnie to wyczarował Adrian tutaj, Szelka. No i mamy pierwszego zwycięzcę. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się takiego rozstrzygnięcia tak szybko. Ja również, tym bardziej, że to Kacper obalił tutaj Adriana i wydawało się, że to on z góry ma szansę owijać, no natomiast jak widać, Rozpoczął akcję, ale niestety jej nie wykończył. tak. Taki jest sport. Adrian w tym parterze, nie w ciemię bity, pięknie to wyczarował, sweep i od razu z tego sweepa krótka strzelba, pięknie. Myślę, Bardzo że to, dobra walka. tak, bardzo szybka, dynamiczna.
I proszę pamiętać, że żeby oglądać kolejne walki, konieczne jest wykupienie dostępu. Link poniżej. Jak sami Państwo widzicie, warto, bo zapowiada się to naprawdę konkretne show. Będzie co oglądać, a to dopiero pierwsza walka. Proszę zobaczyć, pierwsza walka naszej gali już przez skończenie. Zapraszamy wszystkich do wykupienia pay-per-view i oglądania dalszej transmisji, bo zapowiada się to nam naprawdę bardzo ciekawie. Wspaniała walka. Myślę, że wszyscy byliśmy zaskoczeni Tak takim jest. obrotem I Adrian Szelka sytuacji. pięknym poddaniem, drugą walkę w kategorii semi-pro. Świetny początek, 23 lata, tak, dokładnie. Młody zawodnik. Zwycięzcą walki przez poddanie w pierwszej rundzie Adrian Szelka! I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I won't leave behind because it's something that it's on my mind. I guess it goes like na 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 I na tym etapie kończymy otwartą transmisję. Zapraszamy Państwa do wykupienia dostępu przez pay-per-view. Jak widzicie, warto, pierwsza walka, szybkie poddanie, ale bardzo ładne pierwsze kopnięcia, sprowadzenie i nieoczywiste poddanie, także zapraszam, naprawdę warto wykupić, bo show jest naprawdę niesamowite. I czekamy na kolejną walkę.